Ini dia cara supaya kamu nggak ngorok lagi. Ternyata. Halo guys, aku Abi Bayu dan selamat datang di Ternyata. Jangan ngeremehin ngorok lo guys, karena ngorok ini bisa jadi salah satu tanda kalau kamu lagi nggak sehat. Dan bahkan bisa berakibat buruk kalau dibiarin. Salah satunya, meningkatkan resiko penyakit kronis. Nah, ini dia solusi supaya nggak ngorok lagi. Nomor 1, tidur miring. Nah, coba tuh, ganti posisi tidurmu jadi miring. Menurut sumber, kalau kamu tidurnya miring, itu bisa membantu loh. Kamu bisa pakai bantal tubuh supaya ngejaga tubuhmu tetap miring. Kalau badanmu tetap gerak-gerak, coba tidur di peti mati. Pasti nggak gerak-gerak. Nomor 2, ganti bantal. Karena bisa jadi bantalmu itu kotor, banyak tungaunya, atau ada bulu hewan peliharaan. Jadi saluran nafasmu itu terganggu. Nah, ukuran bantal itu juga pengaruh loh guys. Bisa jadi bantalmu itu kegedean. Jadi lehermu itu njebres gitu loh, kayak kelipet, terus jadinya sesek.